Iki jame kadose sekarang wetan. Nang jadwalnya sih sekarang wetan. Ya orang ngene. Iya, video. Iya. Catet bae. Nek nunut video nang pos aku le, Pak. Nang ngarep pos. Gak apa-apa ya. Iya, maksudnya. Itu bisa ya. Iya, jalan-jalannya. Oh iya. Iya. Keren, keren. Mungkin tanduk main pintunya di situ.